Bijbel Studie, nos ta kontinuá awe tardi ku e parti dos di Daniel kapítulo dos. Nos hasi un palabra di orashon pa nos kuminsá. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, ku bo nòmber sea santifiká. Danki un bia mas, Señor, pa bo grasia pa ku nos, bo miserikòrdia. Awe tardi, Señor, nos a reuní huntu, Señor, pa bai studia mas di bo Palabra. Abo ku a duna bo palabranan, abo mes di ke asina kla na nos. Habri nos entendimientu, Señor, i duna nos klaridat, Señor, di bo palabra riba tur kos. Segun bo ta hasi bo palabranan kla, Señor, pa nos por aseptá bo palabranan den nos kurason, wòrdu formá i prepará, Señor, pa bo Reino ku ta bai bini pronto. Mi ta pidi, mi ta yama danki. Laga bo Spiritu Santu tuma posishon. Ta mi pidimentu i gradisimentu ku pordon di nos pikanan den nòmber di Hesus. Amen. Mi rumannan, un bia mas bon tardi, bon bini awe tardi. Nos ta bai kontinuá ku e estudio kaminda nos a keda di Daniel kapítulo dos, kaminda nos a mira kaminda Daniel a bai hasi petishon na Dios pa Dios por revelá e soño ku rei a soña. I Dios a hasi el e kla na Daniel, anto Daniel a bai presentá dilanti di e rei ku e soño aki, e gran estatua ku tin diferente parti di metalnan, e ta partí, kada un dje partinan ei ta representá un reinado ku ta dominá mundu. Ya, histórikamente tambe nos ta hañ'el registrá e reinadonan ku a ku a dominá mundu, nos ta hañ'el tambe na skolnan, nan a pasa tur e historianan aki kaminda e reinadonan ku ta dominá mundu, geschiedenis, geschiedenis, sí. Awor, nos ta ban kontinuá kaminda nos a keda, kaminda, ai papa, sí, e ora ei lo bai tin e di kuater reino ku ta mas fuerte ku heru, ku ta mes fuerte ku heru, pasobra heru ta garna, skucha bon ki ta skibi, pasobra heru ta tur kos, i manera heru ta kibra tur kos na pida pida, asina e lo garna i kibra tur esakinan na pida pida. Kemen di e reinado di heru ei ta sumamente poderoso. Nos ta bibando aktualmente den tempu di fin. Dikon nos sabi ku nos ta bibando den tempu di fin? A base di e historia di mundu ku Dios a revelá. Ta p'esei nos ta konvensí ku nos ta bibando den tempu di fin. Dikon nos ta sabi ku e parti di heru ta kua reinado e ta? Pasobra Beibel ta registrá esaki, anto den e momento final ku nos ta aki, mi ke bisa mi rumannan, no ta tempu pa nos hasi wega mas. Ya ta kaba, kos ta kabando. Bou di asuntu di nuevo orde mundial aki ta un intento ku nan ta bai intentá, nan tambe ta bai frakasá pasobra palabra di Dios ta keda para. Ya, nan ta trata na logra asina fuerte pa trata na dominá, pero nan lo no logra pasobra Hesus ta drenta pa kaba ku asuntu. Ya, ta p'esei nos mester ta prepará awor aki mas ku nunka. E tempu ta serando riba nos. Ora Daniel tabata dunando su splikashon, Daniel a bisa e rei, Laga nos hasi asina aki, E rei ta representá e kabes di oro. E kabes di oro ta e reinado di Babilonia. E reinado di Babilonia a dominá di aña 606 te na aña 538 promé ku Kristu. Promé ku Kristu a bini, aña tabata wòrdu kontá di ariba bin abou. Ta despues di Kristu aña kuminsá di abou bai ariba. Ya, ta p'esei e ta reinado di Babilonia tabata dominá di aña 606 te na aña 538 promé ku Kristu tabata e reinado Babilonia ku tabata dominá. Ora e rei aki aña ta hañando splikashon di e soño, e rei promé ku el haña e soño e tabata preokupá kon su reinado lo ta den futuro, anto Dios a revel'é esaki. Anto promé ku Dios a revel'é esaki, ora Dios a revel'é esaki, Dios a hasié lubidá pasobra Dios tabatin lèsnan pa siñ'é. Ya p'e siña konfia Dios, kere Dios, pasobra nan ta kere den nan magonan. Ya, anto Dios a mustra esaki, anto ta p'esei Dios a permití Danielnan bai Babilonia, pasobra Dios tabatin un propósito pa ku nan. Ya, pasobra Dios tabata bai usa nan pa presentá e testimonio di Dios dilanti di e rei, ya, dilanti di e babilonianan. Oke. E kabes di oro ta representá Babilonia. Despues di Babilonia, ya, ta bin un otro reinado ku tin ménos forsa ku e reino di Babilonia, pero e ta basha Babilonia abou. Dikon? Pasobra palabra di Dios, ora Dios bisa algu, loke ku Dios bisa ta e ta para. Ya, por bin kua intento ku nan ke nan por hasi, pero ta loke ku Dios a bisa ei, te ta sosodé. Ya, anto kiko a pasa kinanan? Despues di e reinado di Babilonia, e medio-persanan, reinado di medio-persanan, el a konkistá Babilonia, ya, di un manera magistral, basha e poder di Babilonia abou, anto e a bini na dominio di aña 538 te ku aña 331, nan a dominá, ta nan tabata manehá, nan tabatin kontrol total. Mundu awe ta bai intentá pa tin un kontrol total, pero nan ta bai frakasá. Ya, anto Dios ta sigui bisa, Despues di Babilonia, Medio-Persia, despues di Medio-Persia a bin e parti di koper, ya, ku ta e parti di barriga akinan. Ya, anto esei ta representá kua reinado? Ai, papa. Di Gresia. E parti di barika di koper ta representá Gresia. Gresia a konkistá e medio persanan. Gresia tabata tin kontrol total. Ya, anto e tabata dominá di aña 331 te ku aña 168 promé ku Kristu. Nan tabata dominá. Esakinan a pasa Asta den historia e ta registrá. Si bo ke haña informashon, Google, bo ta haña nan informashon. Pasobra mundu a bira di tal manera, bo ta haña tur informashon ku bo ke. Ya? Sí, bisa mi. Kuantu tempu a dura pa kada reino kai mas o ménos? Ablief? Kuantu tempu a dura Nos ta kont'é no, a base di e sifra, sí, nos ta kont'é no, e añanan. Sí. Ya? Sí. Ke men e AC ta promé ku Kristu. Antes di Cristo, prome cu Cristo. Ya? Ok. Mi ta mustra bo un beki. Ya? E parti di pianan i hieru, cu ta esaki, e parti di pia, bel di pia di hieru, ta representa Roma. Despues di Grecia, historicamente registra tambe, ta Roma tabata domina. Roma tabata dominá total, un reinado, tabata un reina, tabata un temporada hopi ferfelu, ya, ora Roma tabata dominá, ya, tabata tin gritunan, pero Roma tabata ta na poder. Pero despues di Roma tabata na poder, ripará bon esaki, ya, ku ta masha masha importante, e parti di e dedenan di pia, Ya ku ta Europa awe, akinan, nos ta mira e bounan, despues di Roma no a sigui ningun otro reinado. Despues di Roma no a sigui ningun otro reinado. Anto nos mester ta masha atento, Roma no tabata sigui pa ningun otro imperio, ma e tabata ta parti den dies nashonnan segun e dies dede di pianan di e imágen. Dies di pianan, dies nashonnan ku tabata ta partí. Ya? Anto nan ta sumamente interesante i importante. Dikon? Pasobra nos ta bibando den e reinado awe, Europa. Ya? Anto kiko ta pasa ora nos ban analisá Esakinan, nos ta tumando nota, e dies dede di pianan di awe, Anglo-Saxon ta Inglatera, ta forma parti di Europa, of no? Ya? Despues Francia, ya, Alemania, Italia, Suecia, Spaña, ya, esaki a wòrdu kitá, Roma a konkist'é. Kita e reinado ei afó, ya, Portugal, esaki tambe a wòrdu kitá afó, Ya, tambe ta registrá bíblikamente, esaki tambe wòrdu di kitá afó. Ya, ke men di e dies dedo di pianan aki ta representá e reinonan aki, ku ta Europa awe. Unda bèrdat? Pero den nan ripará bon kiko Dios ta mustra nos, nos ta mira e dies dedo di pianan, e parti di pia tabata heru mesklá ku klei. Ya, esei ta nifiká ku lo no tin un solo dominio mas. Intentonan ta wòrdu hasí pero nan ta frakasá. Nan ta frakasá. Dikon nan ta frakasá? Pasobra palabra di Dios no ta kai. Ya, awor aki nan ta intentando bou di nuevo órden mundial. Nan tambe ta frakasá. Mi ta papia ku tur outoridat. Dikon? Pasobra loke ku Dios bisa ta esei ta sosodé. Ta p'esei nos komo pueblo di Dios, yunan di Dios, mester konosé esakinan, anto nos mester biba konfiadamente. Apesar kiko ta bai bini riba nos, nos tin ki biba konfiadamente pasobra nos ta bou di guiansa di un Dios Todopoderoso, ya ku no ta laga su yunan na kaya. Bon, simpelmente konfia, perseverá. Oke, awor, ora nos ban tuma nota, Señor ta sigui mustra nos awe tardi, Dios a bisa ku ningun otro nashon lo konkistá mundu despues di Roma. Despues di Roma ningun otro nashon lo konkistá mundu. Apesar ku Dios a mustra e meskla di e heru ku e klei ta un indikashon ku klei ku heru no ta pega na otro, lo no tin un solo dominio mas. Ya, anto Dios a bisa su pueblo esaki, Dios a splika Daniel, pa Daniel splika e rei tambe. Anto, kiko ta pasa? Hombernan grandi di estado a trata na uni Europa, ma nan a frakasá. Dikon nan a frakasá, bo san ta kere? Ablief? Exacto. E e klei ku e heru no ta pega na otro. Ya? Ta p'esei nan ta frakasá. Nos ta mira, intento ta wòrdu bai. Nan ta bisa, awor sí nan ta bai logra. Un kos ta sosodé, nan a plama. Ya? Nan ta bisa ta kiko? Dios su palabra ta kumpliendo, mi hermano. Ya? Niun niun manera nan no por uni. Dikon? Pasobra Dios a bisa. Pero, kiko ta pasa? Ora nos ban sigui analisá, hòmbernan grandi ku a intentá, apesar ku Dios a spièrta, apesar ku Dios a spièrta, tòg nan ta intentá. Ta p'esei nos komo yunan di Dios mester prediká e evangelio. Dikon? Pasobra e evangelio ta e úniko manera pa despiertá mundu, pa nan bira kara na Dios. Ya? Anto kiko ta pasa? Apesar ku Dios ta spierta, e den e parti di pia, tuma nota, tin e forsa di heru. E parti di Europa tin e forsa di heru. Awe e forsa di heru ta ei? Sí tòg. Roma. Exacto. Anto bunita ta, bunita ta di esaki, ku ora Dios ta mustra esaki, ora nos kana, Revelashon ku Daniel ta kana huntu. Den Revelashon diesshete e ta mustra bo wak, kaminda e e heru ku ta Roma, ya, ku ta trata na dominá, tin e forsa di heru, tur reinan di tera ta uniendo bou di e poder di Roma. Òf no ta bèrdat? Wake up! Fin ta yegando. E pregunta ta ori, Kiko Rusia y otro ku ta bisa su nomber, kiko tin haber ku nan ori? Ucrania, di kon nan ta inverti den nan? Kiko nan ta participa ori? Si nan ta bringa otro ori? Profecia esei ta. Intentonan tur ta wòrdu hasí. Pero e profesia ta aki. Ya, nan por trata na intentá hasi tur loke ku nan ta hasi, ora nos yega na Daniel 11, nos ta bai mira. Ya, dikon? Pasobra apesar di e intentonan aki ku nan ta hasi, nos focus sigui mira aki. E palabra di Dios manera ta bisa, revelá. Ucrania ku Rusia ku esnan tur ku ta intentando di lucha pa dominá, nan no no por, nan no ta alkans'é. Nan no por dominá tampoko pasobra nan no ta den e profesia. Anto hopi bia nos bista ta desviá bai ayanan, pèrdiendo lo importante fo'i bista. Nos ta komprendé, mi rumannan? Pasobra ora nos ripará e rei di nòrt ku ta representá Roma tambe, den Daniel 11, e ta basha e rei di sùit abou. E rei di sùit ta forsa di komunismo. E ta basha nan abou, e ta dominá, mi rumannan. Anto diabel ta despistá nos bista fo'i riba e realidat, anto e poder romano ta kana dominá. Anto tur hende su bista desviá bai Jerusalèm, bai anan, pèrdè lo importante fo'i bista. Si nos ta vigilá spiritu profesia, vigilá profesia, nos no ta kai den trampa. Nos no ta wòrdu gañá, mi rumannan. Nos ta kaptando? No, no kai den ansha, no kai den spanico. Focus den profesia segun e palabra di Dios. Ya, pasobra e palabra di Dios ta e ta haña su cumplimiento manera ta bisa. Tin desviacionnan, pero nos no tin ki kai fo'i dje realidad aki. Nos ta comprende mi rumannan? Ta mekos ku, por ehèmpel, mi ta menshoná dis Teochiòpi, un pida di dje, pero nos ta papia despues, ya, meskos ku e sistema, e lei dominikal ku e sabat, ya, e marka di e bestia, por ehèmpel, ke senana, nos ta bai papia amplio despues riba nan mes. Si esaki ta un chep, esaki ta kiko, esaki ta kiko, desviá hende su mente. Òf nan ta bisa bo, no, tin seis seis riba e blek, wak bo kumprel, a ta keme. Mi rumannan, desviashon ku diabel a desviá mente di hende, anto hopi bia nos ta kai den e trampanan ei. Bo a komprendé? Nos ta kai den e trampanan ei. Ta di un tempu nan bisa, no, no kumpra baki pèmper ei. Mi ta kòrda dia mi ta tin mi yunan ta chikí. No kumpra pasobra tin seis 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 riba dje. Nos a komprendé? Desviashon pa desviá fe di riba e realidat. Diabel ta hopi astuto. Awor ki ta meskos ta hasi. Anto kiko ta pasa? E realidat mester kana yega riba nos drap ku e nos den trampa. Si nos ta prepará. Ya? Anto simplemente ripará tambe kiko a pasa. Anto hopi bia mi ta bisa, tin mayoria rumannan ta wak susesonan kuminsá prediká suseso. Robes! Nos tin ki prediká e palabra, mi rumannan. No desviá for dje pa evangelio. Keda ku evangelio riba un liña stret. Ya? Por ehèmpel, ora dia dia, nos ta kòrda dia Covid a drenta? Kon evangelio a bòltu? Evangelio a bòltu kuminsá prediká Covid. Kuminsá pre, robes. Evangelio, Covid a stòp, práktikamente el a stòp, e ansha a stòp, evangelio a kambia. Nan a kuminsá vigilá papa su pasonan. Ya, nos a kuminsá prediká bai bin di papa na Merka, papa ta Robes, nos tin ki prediká e evangelio, mi rumannan. Antes nos komo pueblo di Dios, nos tabata prediká e profesianan aki nan stap geweest. Pero awe no, lei ku mai prediká i ban prediká Dios ta amor, Dios ta misericordia. Kana ku e evangelio den su totalidat. Anto kiko ta pasa? E kos no sakudí bo, e ta kuerpo di sorpresa. Nos no ta desviá, òf no? Esaki ta e realidat. Ta p'esei, ta p'esei tin desviashon na mei. No, esaki ta ranka aki, ranka aya. No tin mester, Dios ta duna nos un liña. Kana kuné. Kana kuné. Ta Dios ta na kontròl tòg. Pero nos ta sigui. Anto, e. Sí, kiko ta pasa ora nos ban sigui bai mas dilanti? E ta bisa nos akinan den Daniel dos, kuarenta te kuarenta i un, e ta bisa, E ora ei lo bai tin e di kuater reino ku ta garna i machitá tur kos. Ablief? Ku ta mes fuerte ku heru. Sigui lesa ei. Ke men di e ta gana e otro reinonan, e ta kibra nan na pida pida. Dikon? Ripará ku Roma no ta bringa ku arma nikuliar, mi rumannan. Roma tin un sabiduria 2000 aña ariba, mi rumannan. E ta yega ku su strategia, e ta basha reino abou sin arma nuclear. Òf no ta bèrdat? Ya? Dikon? Pasobra su reinado no ta di Dios si. Wow! No se papia di oye si revolucion. I ku bo a mira e pianan i e dede di pia, un parti di klei di alfarero i un parti di heru. Esei ta nifiká ku esaki lo ta un reino dividí. E reino dividí ei ta den e tempu di Europa ku nos ta biba aki. E ta un reino dividí. Si e ta un reino dividí, e no ta bira unu. Intentonan ta wòrdu hasí pa e bira unu, pero nan lo no logr'é. Dikon? Pasobra Dios a bis'é. Anto kon nos sigui sigui? Nos sigui sigui prediká e evangelio den su puresa, manera e ta, sigui dilanti ku konfiansa. Pasobra ora nos mira e intentonan ku nan ta hasiendo pa trata na dominá, pa trata na uni, nos sabi kiko Dios a bisa tòg. Nan a bisa, Pero kon kèn sa? Ta Dios a bis'é. Na momento final, ora nan realisá ku nan a wòrdu gañá pa e reinado di hero akí, nan mes ta bai destruí. Ma e lo tin e forsa di heru den dje, komo ku bo a mira ku heru ta mesklá ku klei. Sí, kue pa mi. E heru ta mesklá ku ku klei. Ya? Ant, bo ta e no? Ya, ke men e heru ku klei no ta pega na otro. Pero loke si ta bai pasa, loke si ta ku ta pasa, ya, loke si ku ta pasa, Señor ta bisa nos, Dios a bisa ku ningun poder di ningun nashon no ta importá kon fuerte lo no por uni e heru ku i e klei di Europa. Nunka mas e mundu lo ta goberná pa un poder. Si Dios a bis'é, intentonan ta wòrdu hasí, nan ta kasi logra. Kiko nos sigui kere ku nan ta kasi di logra? Nan lo alkans'é? No. Dikon nan no alkans'é? Pasobra Dios a bisa. Palabra di Dios ta fiel. Dios ta fiel ku nos. Ya? Ablief? E di kuater reino ta Roma. Sí, Babilonia, despues di Babilonia ta bini Medio Persia, despues Medio Persia ta bini Grecia, despues Grecia, Roma. Despues Roma no bini niun otro reino pa domina, sino el a wòrdu dividí. Anto den dje nos ta biba awe. Pero un kos ta bai sosodé si ku e imágen aki, e piedra ku ta bai bin. Cristo a bini den tempu di Roma? Exacto. Kisas ta p'esei tambe. No, no, no. E ta asina pasobra Dios a revel'é ku ta asina ta. No pasobra el a nase den e tempu di Roma. Ya, simpelmente Dios a revelá e historia di mundu pa nos ta konsiente di e realidat aki, fo'i Babilonia te den te na fin. Sí. No, no, e ta un reinado di Dios, ma tochi riba un parti ku mi no a hasi el kla ainda. Sí, no a bis'é bèrdat. Sí. Pasobra, sí, el a nase den tempu ei, bèrdat? Awor, dikon mi a bisa esei? Pasobra. Ora bo wak bíblikamente, e e trono ku Roma tin ta troma di enemigu. Pasobra ta bíblikamente. Ya, e poder ku e tin no ta su poder, ta poder di enemigu. Bíblikamente ta. Anto ta p'esei un hende kiko ta pasa, kiko ta pasando ku hopi hende no, ta p'esei kada bes mi ta stress riba asina aki. Mi rumannan, ora nos ta sigui Dios, buska Dios, no ta bou di emoshonnan, sintimiento, sino buska Dios bou di konosementu, komprendementu. Ya, pasobra kiko ta pasa, tin hopi predikadornan ta prediká di tal manera pa traha ku hende su emoshon ku senan. Pero mi wak ora bo para ketu pa wak, bo tin ki wak e realidat ku e palabra ta duna. Anto ora bo wak e realidat ei, bo tin ki para pa e realidat ei. Ya, anto kiko ta pasa? E ta duru pa bisa, e ta ferfelu pa bisa, pero e reino di Roma, e poder di Roma no ta kontrolá pa Dios. E trono ei no ta di, no, ta trono dje enemigu, pasobra e ta skibí bíblikamente. E ta ferfelu, pero apesar di esei Dios tin hopi di su yunan den e reinado ei. Ta p'esei e evangelio mester wòrdu prediká. Te evangelio ta libra e hende pa aseptá e reino di Cristo. Ya? Sí? Korekto. Korekto. Pa kaba ku reino pa implantá e reino. Sí. Anto un ta esei ta ta e kos. Ya? Awor, e ta sigui bisa, I ku bo a mira e heru mesklá ku klei, esei ta nifiká ku nan lo meskla ku otro den e simia di hende, ma nan lo no pega na otro meskos ku heru no ta meskla ku klei. Ke ke men ku esei? Ku nan lo uni ku otro den simia di hende. Eksakto. Esaki. Ke meni e nashonalidat, laga nos bisa di Italia, por kasa ku esun di Fransia. Nan ta kasa. Nan por kasa ku e intento, laga nos kasa, anto nos ta bai logra tòg di forma e unidat ei. Nan lo no hasi, nan lo no uni. Esei e palabra di Dios no ta kai. Nan ta uni den simia di hende. Ya, pero nan lo no uni pa tin un dominio mundial. E no ta bai. Exacto. Aha. Correcto. Si. Si. Así e. Ya. Mayo, mayoria di nan, mi ok, mi di story skibi esaki, mayoria di nan, mayoria no ta tur, mayoria di nan ora nan kasa ku un strañero kasa asina ku un pa sierto benefisio nan ta kasa kuné. Ok, nos ta sigui, no sei di tema dja. Ya? Ok. Anto kiko ta sigui pasa? E ta bisa, Hòmbernan grandi ku a intentá. Dios a bisa ku ningun otro nashon lo konkistá mundu despues di Roma. Ya, pero apesar di esei tin lista di hòmbernan di guera ku a trata na di kibra e dekreto di Dios tokante Europa i ku a frakasá. Dikon nan ta frakasá? Pasobra Dios a bisa ku nan lo no uni. Ya, anto ora nos ban wak. Histórikamente, Carlos Magno den siglo ocho, el a trata na basha abou pa dominá. El a yega leu, pero el a frakasá. Dikon el a frakasá? Pasobra Dios a bisa e heru ku klei no ta pega. Despues di dje, otro hòmbernan grandi a intentá. Ya, Carlos e Vijfde. Den siglo dieskuater, dieskuater? Diesseis. Ya? Tambe a intentá. Apesar di e intento, el a trata na bai dominá pap, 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 pap. El a kibra. Dikon el a kibra? Palabra di Dios no ta kai, mi ruman. Ya? Ok. Despues di dje, otro hòmber grandi a lanta, Napoleon, den siglo diesnuebe. Tambe a intentá. Trata na domea, brap, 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 brap. E despues hansha den e pueblonan, ay Dios, nan ta bai dominá, bla, bla, bla. E despues, dikon e despues? Palabra di Dios. Anto unda, kiko unda nos tin ki haña? Nos tin ki bira hòmber i muhernan ku ta lanta e palabra di Dios ariba. Pidi Dios? Unidat. Pasobra kiko ta pasa? E reino, e mundu aki ta bai yega na su fin. Dios a primintí shelu nobo i tera nobo pa su skohinan. Anto loke ku Dios ta hasiendo, yamando su yunan bini e evangelio pa nan wòrdu prepará pa e por drenta eternidat. Pero nos ta bai yega na e punto ei ku ta hopi importante. Ora nos ban wak, Kaiser Guillermo i Adulf Adolf Hitler den siglo binti. Fresku fresku gasi den nos memoria. Bra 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 naturalesa tuma over di dje. El a frakasá. Dikon el a frakasá? Palabra di Dios ta bisa, Lo no uni. Ya? Anto unda nos tin ki ankra nos konfiansa? Den Dios, den Dios su Palabra. Ya? Awor, kiko ta pasa? Señor a bisa, E Reino di Dios lo sigui e nashonnan di Europa awe, ku ta den nos tempu. Ta p'esei e tempu ku nos ta biba aki no ta tempu di hasi wega mas. E intento di nuevo orden mundial aki, praktikamente, segun ami, ta e último intento. No tin mas. Aki den Hesus ta bai drenta. Hesus ta bai drenta den nos tempu, mi hermano. Den parti di Europa aki, aki den Hesus ta bai drenta. Anto nos mester ta prepará. Pasobra kiko ta pasa? E piedra ku a bin dal e imágen, unda el a dal? El dal den su kabes. Si no el a dal e kaminda ta klei ku heru, ku ta den e parti di Europa. Hesus ta bai bin den nos tempu. Intentonan ku a wòrdu hasi, nan tur ta frakasá. Ya, ta p'esei nos no tin ki lubidá e profesianan aki. Kiko e rei a mira dal e imágen? Un piedra. Daniel dos, 34 ta bisa asina aki, Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá no ku man, i esaki a dal e estatua riba su pianan di heru i klei i a garna nan. Anto e piedra aki, ku ta representá e Reino di Dios ku ta bai bin, e ta, ora e dal e reinonan i plama nan, e ta krese, e ta yena henter e tera. Hopi hende awendia a bira ku ora nan haña un yu nòmber, nan ta duna e nòmber Hesus, kual ami personalmente, si mi por ekspresá mi opinion, mi ta kontra. Mi ta haña ku e nòmber ei nan no mester laga hende duna nan yu e nòmber. Dikon? Pasobra. Komo ser humano bo ta mira nan, nan kresementu, anto bo ta mira hopi kos ku nan ta hasi ku bo ta bisa ku no ta digno. Pasobra Hesus tabata ta un hende santu. Anto, ya, komo hende tin ora bo ta bisa, Oh, ta asina Hesus tabata ta biba. Ta no a komprendé mi malu, no? Ok, wak. Ora nos ta duna nos yunan nòmber, mester duna nan nòmber ku nifikashon. Ya? Esei ta un dje bèrdatnan. Hopi bia nan ta duna nòmber, por ehèmpel nan a usa e nòmber di Hesus, nan a duna e nòmber pasobra ki pensamentu nan por ta tin? Pasobra Hesus ta un Hesus e ta bendishoná. Anto hopi bia nan ta kohe e nòmber ei pa mi yu bin bendishoná. Pero nan no tin e konosementu. Ya, pasobra hopi hende no tin e konosementu. Anto nan nan ta bisa, ok, mi a duna nan e nòmber pasobra Hesus ta un un persona, mi ta deseá pa mi yu por ta manera Hesus. No ta nada malu, pasobra e dor di no tin konosementu el a duna e nòmber asina. Pero segun ke ta bin yega na e konosementu, ya, el a dun'é kaba, pero e ta bisa, ya. No sa komo manera, manera Daniel ta nifiká Dios ta mi hues. Ya, bia pasá nos a pasa den nòmbernan. Ya, nòmbernan ku nifikashon, bisa mi. E nòmber Hesus ta un nòmber representá. Sí. Ta kòrda un bia ku ora den e Beibel ta konta tur e historianan. Ora ku e disipelnan di Hesus a bisa Hesus, nan tambe ta bautisá den bo nòmber. Sí. Anto Hesus a bisa nan ku si nan ta bautisá e bon intenshon di mi nòmber, laga nan sigui hasié. Sí. Ke mei e punto ta no ta mará na e nòmber, ta mará na e representashon di e persona. Ya ku mi bo usa kua nòmber ku bo usa ei, pero kiko ta mará na dje? Esei ta Anto e e sinti e lokual ku bianca Dios no ta, e ta keda mais. esei ta lokual ku Dios ta, e mes ta aprobá esei. Ya, abo ta pensa esei? Ku bo a yega den kaya por ehèmpel e abo ta mira un hòmber ta huma por ehèmpel bo a aserk'é bo ta bisa dushi dikon bo ta huma no no huma kon ta bo nòmber bo ta bisa bo Hesus. Sí, nan a duna nan a duna ku mooi mishon. E ta keda manera. Sí, Bo nan ta a kòrda bo ta keda manera. Sí, no, nan a duna ku Tampoko di no, ta manera wak pa no Bo ta duna enseñansa. wak pa no pa wak por por ehèmpel nos ta wak e pelíkulanan di Hesus. Peligroso, pa felu, pero ha ken ta ken ora bo bai mira e personahe honga pa Hesus bo ta bisa wow. Pero nos ta nos ta sigui bon nos ta sigui nos ta sigui pero kiko ta pasa semper focus fo focus wak kiko Dios ta bisa sigui e instrukshon di Dios ya. Dikon nos ta biba konfiadamente den e mundu di tròbel aki? Pasobra Palabra di Dios no ta gaña nos. Ya, no, no bai desviá bula aki aya tampoko. Sigui e liña. Mundu ta wòrdu sagudí den tur forma. Si nos ta prediká e evangelio, pasobra e evangelio tin ki yega na tur persona. Si nos ta prediká e evangelio, nos no wòrdu desviá bai bin. Nos ta keda riba un liña. Ya, e mundu por kai den tenshon. Di tal manera, pero nos ta keda riba un liña. Dikon nos ta keda riba un liña? Pasobra nos ta seti evangelio. Si nos ta prediká susesonan, nos ta den problema. No desviá for di evangelio. Manera un parti ku ta dominante, mi ta eigenlijk, mi ta seti parti awor ta mi ta distochi pa mi bai bèk na e liña bèk. Spiritismo ku ta dominá. E bèrdat rondó di morto. Ta parse ku nos no ta prediká e koi mas. Ta parse tin un silensio. Bo sa den kuantu kos spiritismo ta dominando? Asta den e telefòn e muchanan ta wak, asta no grandinan no ta konsiente ku ta dominando. Anto bia nos ta mira e leuk, normal. Anto diabel lòs tur su forsanan awoki, pasobra e sa ku su tempu ta kaba. Dios yuda nos. Aha. Sí. Sí. Masha normal. Dikon? Pasobra tene na kuenta no, e e reinado ku ta dominá aki no, nos ta tum'é na wega. E forsa di ego ei, hopi hende ta tum'é na wega. Ora e haña su e dos dianan di bida ke tin, ke ta bai trata na dominá mundu, ta bai realisá ta kiko e ta. E no a kambia di su strategia, tende? Ta mekor ku Babilonia a drenta ta habraká, ta asina ke ta bin. Anto tur reinado, tur gobernashon ta uniendo bou di e forsa aki, mi rumannan. E ta bini manera un lamchi, pero ta lobo brabo esei. E no a cambia di su strategianan. Nos a comprende, mi rumannan? Anto dikon a bisa ku nan ta bira nos no ta ripará ku gobernashonnan ta legalisando ku nan bo ta bisa ta komportá hendenan aki no ta pensa dikon pero tin un rason tin un rason pasobra Daniel 11 ta bisa bo ku e reinado aki rei di norte aki e ta ofresé nan tera ku kosnan pa herensia si bo bai di akuerdo ku mi bo ta haña hallo. Nos a comprende mi rumannan? E ta cos vervelu. Pero esei ta e realidad. Anto hende ta hebberig. Cos mi ta haña. Mi ta trapa mi ta trapa paso. Ta asina hende ta. Anto osende nan poder ta pio. Anto nan ta cay den e trampa. Pero nan ta bay realisa cu nan a wordo gaña. Pero ora nan a wordo realisa ta laat si. Pero nan ta destrui e reinadi. Sí. Dikon? Dikon nan ta yega nan? Kòrda bon, un ta sou ban nan a yega kere ku ei. Ta siña, instruí nan ta wòrdu instruí. Anto nos ku tin e mensahe mester bai pa instruí tambe tòg? Ta ora nos tambe ta duna instrukshon, nan mente ta habri. Pero kiko ta pasa? Hopi bia nos ta ta parse ku nos ta keda atras, pero nan si ta wòrdu instruí via media tur sorto forma. Un biaha yega na pensa den pasado ku pa gobierno eigenlijk mester ta un persona cristian, pero mi ta pensa tambe ku lo mester tin hopi tentashon tambe. Mester tin? Hopi tentashon tambe einan ora bo yega den e e parti pa goberna no, goberna un pais. Pasobra ami ta pensa ku e gobierno mester ta cristian, pero. Lo tin hopi tentashon tambe, einanan. Pa bo mes un cristian hopi fuerte pa bo ta einanan tambe. Sí. Ata Sí, esei mi ta, esei mi ta bisa, no bo ta yega komo a humilde einanan, pero mi tin miedu pa persona humilde ku, paso komo un comunidad cristian bo por logra hopi. Push hopi, pero bo ta haya miedu pa ora un hende yega i nana, anto despues e cambio bini, no? Bo ami ta pensa. Paso Roma tin papa i nana toch? Ta studia den Bijbel nan tin nana Roma toch? Ami ta pensa hermana, ami ta pensa si e tin nan con un motibu, anto e motibu ta caba, pena e yega un punto cu ta yega einan, Señor a usa bo pa bo bay numa. Mi e no ta insistí ku bo ta keda den dje pasobra bo a influensha tambe. Ah, Mi mester tur wòrdu. kos ta un temporada bo ta Mester eda ora bo sinti hasi bo bo no por trabou mas hala pasobra ta tras. pasobra ora bo e Aha, polítikonan tambe bon si punto. bo sa bisa ta bo pone na einan porque mi ta ora e momento stipulá bo pa hasi trabou ei bo tin ku bandoná Ah, kos. duna. Aha, hopi hende Pasobra no si ke bo a bandoná bandoná kos. kos bo ta Bon ña den nan punto, tambe bon ora ke punto. bo einan bo tin ku komprondé ku unda bo ta pará ken bo ta bo kier pa bai ta. Bon punto, no, e ta bon punto, berdad. Sí, bo mester sa ki ora bisa no, mi ta entrega esaki, berdad, berdad, berdad. Mi ta bisa den un manera kort, no ta nada ku nos a desviá sin ku no nada, pero mi ta bisa den un manera kort, nos ta bai kana yega nan, anto nos ta bai mira e importansia di e kristiannan. Ken ta bai drenta su meme dje asuntu politico aye? Ken ta bai drenta den? Si e cristian berdadero no ta bai drenta den. Nan por bini bisa bo si, pero Daniel ke tambe tin su explicacion. Mi rumannan, e tempo aki e creyente no ta mezcla su mes den. E por sigui funciona como un consehero, pero no ta papia despues. Bisa mi. Sí, bon por cambi'é. Vamos sigui. Ta p'esei, ta p'esei nos tin cu comprende, kòrda bon, e mundu su gobernacionnan a uni caba bou dje reinado. Revelacion diesshete. Siman pasá mi a menshoná algu ku ta hopi importante, pero ta den un silensio. Asta skolnan ku ta wòrdu afektá. Skolnan afektá, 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 ke men di? Sí. Nos ta kòrda e kos ku ta tin lastu na skolnan, ku a bin ku sierto kosnan na skol ku a influensiá muchanan, nan a hasi impakto nan. Despues kos kos a hopi wak despues a bin un silensio. A bin un silensio. Wake up mi rumannan. Laga nos resa hopi den e tempu aki resa pa nos yunan. No ta tempu fasil. Antes tabata tin skol di di sernan, pasobra mi mama mes tabata ta bai unu. Sí no? Sí, pero awaki no tin e konai mas. Nos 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 ta kontinuá. Nos ta kontinuá kinan. Ya, ke men di ora nos ora nos tuma nota, nos ta mira ku bo a sigui wak te ora un piedra a wòrdu kòrtá no ku man, i esaki a dal e statua riba su pianan di heru, klei i ragar na nan. E piedra ta e reino di Kristu. E reino di Kristu a bai bini den nos tempu. Ki dia, ki ora nos no sa. Pero e ta bai bini den e tempu ku nos ta biba aki, den tempu di Europa. Ya? Anto Dios ta bisa, Reino di Dios lo sigui e nashonnan di Europa awe. Kiko ta mustra ku e Reino di Kristu ta stablesé den e dianan dje nashonnan di Europa awe? Daniel dos 44 ta bisa, I den e dia di e reinan ei, ku ta e reinan di e dies dedo di pianan, Den dia di e reinan ei, e Dios di shelu lo lanta un reino ku lo no wòrdu destruí, ku lo no wòrdu destruí, no tin niun poder ku por destruié, pasobra e ta bai kaba ku tur, ya, ku no wòrdu destruí, i e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo, e lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper, pa eternidat. Anto nos mester biba sperando e Reino ei awoki. Ya, e mundu por ta trèk, e mundu por ta hala ku tur su kosnan, pero nos komo yunan di Dios mester biba sperando e Reino ei, no e reinonan djakibou. Ya, pasobra Kristu Hesus ta bai stablesé su Reino. Revelashon 21, 1 te 4 ta bisa, I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu a pa, e promé shelu i e promé tera a pasa, i laman lo no te, no ta eksistí mas. I mi a mira e stat santu, Jerusalèm nobo, ta baha for di for di shelu, for di Dios, prepará manera un bruid dòrná pa su esposa. I mi a tende un bos duru for di for di trono, for di e trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, I nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. E lo seka tur lágrima kita for di nan wowo, i lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu, ni dolor, e promé kosnan a pasa. Ki bendishoná nos ta ora nos ta sperando e Reino di Kristu! Biba pa e Reino di Kristu! Prepará pa e Reino di Kristu. Daniel a bisa den Daniel dos 45, Meskos ku bo a mira ku un piedra a wòrdu kòrtá for di e seru no ku man, i ku esaki a garna e heru, e bròns, e klei, e plata i e oro, e gran Dios a hasi konosí na rei kiko ta bai sosodé den futuro. Asina e soño ta Bèrdat i su interpretashon ta di konfia. Awor ta depende depende unda nos ke pone nos mes awor. Sea nos ta pone nos mes na loke ku Dios ta bisa òf nos ta pone nos mes di focus na e mundu wòrdu engañá. Si no ta nada. Si. Reinadonan. No, nan ta bou di mando di Roma. Nan ta, kiko ta, nan no ta bai pega pa tin un solo dominio mundial. Esei nan ke. Si, si, korekto. Aha. Si. Kon palabra? Nos ta di focus pa nos reino. Si. No. Si, nos ta si. No. Si. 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 Wak, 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 wak. Loke, no, loke, loke ku Dios ke pa nos komprondé den esaki, ya, e, den ki mundu nos ta bibando aktualmente. Laga mi, Nos tur ta den e mundu aki, e evangelio ta wòrdu tresé pa trese nos na e evangelio di Reino. Anto nos ta mester biba konsientemente si, ya, unda e mundu aki foi Babilonia te fin ku Dios a revelá kon e situashon ta bai. Pero nos mester keda di focus ora di nos bini arepentimiento, di focus na e reino eterno ku ta e palabra di Dios. Bibando den e mundu aki. Hesus a bisa asina aki, Tata, mi no ta pidi bo pa saka nan fo'i di e mundu, pero pa warda nan dje malu. Den e mundu, pero apartá di e malu. Sí. Pero, no, e pueblo di, e pueblo di, sí, ya. Apartá, sí, sí, ya, nos ta apartá dje malu. Nos no ta dun mei ke malu, nos ta apartá, pero nos ta bai, nan ta bai pone preshon riba nos, sí. Ya, nan ta bai pone preshon riba e yunan di Dios, sí. Pero nos ta bai kana, otro siman ku Dios ke nos ta ban den Daniel tres. Akinan nos ta bai mira e preshon ku ta bai bin. Mi rumannan, Dios yuda kada un di nos laga nos un resa pa otro. Nos niun no ta mas ku otro. Nos niun no ta mas ku otro. Esun ku ta hasi e diferensia den nos ta Hesus. Ya, anto si nos no ankra na Kristu, pa no resultá predikando e evangelio nos no ta sirbi. Ya, e ta un kos fafelu. Pero Dios yuda nos laga nos sostené otro, animá otro. Nos tur tin nos debilidatnan. Mi ta somet'é eksperensiando kosnan ku ta fafelu den último oranan. Mi rumannan, tin hendenan ta sinta wak fout di iglesia pa kana trapa riba dje pa bini ku nan puntonan di hustifikashon. Nan ta den gran problema, doló ta bai kue nan wèki. Pasobra mi ta mira e koi. Mi rumannan, e iglesia di Dios no ta perfekto. Ya, pa nos tin e koi bon den mente. Nos tur ta desviá. Bo sa kiko ta duru? Mi por bira asina aki dor di un kos robes, bira aktua robes, no? Keda aktua robes, yega akinan, dal akinan, wake up, bin bek. Bo ta ketu bai asina aki ku flecha riba mi. Ma kombertí bin bek aden. Kiko awo? Anto nos ta sinti wak problemanan. Anto mi ta mira e kòk ki ta dominá hopi fuerte. Den lastu oranan aki, Señor yuda hende. Mi tin masha, mi tin, mi tin, mi tin masha comprension di hende awor mas cu nunca. Dicon? Pasobra ora mi mira ken ami ta, tur dia mi ta dobla mi, Señor, tene misericordia di mi pober pecador. Ora mi komprondé koi, mi ta stòp di mustra dede riba hende. Tin, wak mi, no lubidá loke ku a bisa. Tin un persona, ora e ta ta ataká, supuestamente ruman, ataká, mi di kuné, e dia ku bo bana rudia, keda sin pidi miserikòrdia di Dios di bo pa bo, laga mi sa pa mi sa kiko bo hasi pa mi tambe hasi. No sa manera ke mi men? Dios tin di komete. Pasobra kiko ta pasa, mi rumannan? Nan ta asina blesá, gañá pa diabel, ya, diabel tin nan nublá, ya. Pero ki ora ku nan bai resa, Señor, tene miserikòrdia. Hello, stòp di pidi miserikòrdia. Stòp di pidi miserikòrdia, pasobra si bo ta bo wak problema no di otro pa bo bai trapa riba dje pa akusá, stòp di pidi miserikòrdia abo ora no. Ora mi ta kobes. No si komo ya? Si, su mi Juan. Aha. Si. Korekto. Si. Juistu. Ku mi ta haña den iglesia. Anto tin momentu mi ta pará, pero bo sa, di ripiente manera un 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 kos robes ta pasa dor di mi mente, un pensamentu robes ta pasa den mi mente. No pa mi aktua, pero komo un pensamentu robes. Anto mi ta bisa, pero e pensamentu aki no ta di mi. Mi ta bisa pensamentu ki no ta di mi. Ke mende ku un por ta mi ta kuminsá pensa pa un otro hende. Wak, Sin sa e no su skucha mi. pensamentu.